My boys, what's up? Looking good. Yeah. Wow. Got Johann with his badass gun. I mean, Leon. Excuse me. We got Luther. Oh, you guys are looking hot. Hot, hot, hot. Mida sinult eeldatakse selles rollis? Kuule, nad ei rääkinki sellest nagu väga palju. Ma arvasid, et ma olin nagu piisavalt heas vormis, kui ma kohale tulin sinna. Nii et suurem osa trennilist on olnud selle jaoks, et teha neid kaskadööridega, eks ole, koostööd, et keegi haiget ei saa. Sest no, mängu kaklemine on tegelikult päris raske, kui pikalt sellised kaklustseni. Milline on sinu karakter? See on selline vaikne ja kindel ja väga ta teab, mis ta tahab ja ta ei usalda kedagi. See roll on väga huvitav minu jaoks ja kiht ja see meeldib mulle väga. Ta oli väga kerge siis seal. Milliste näitlejatega oled sa kõige rohkem setil seotud? Mila Jovic, Kevin Durant ja siis Boris Gojo ja õudselt palju on zombisid. Ma ei tea kõik nende nimesid, aga neid saab korralikult tapetud igal juhul. Ameerika meeste seas on väga populaarne videomängud. Kui palju oled sa ise nendega kokku puutunud ja kus sulle meeldib ka neid mängida? Viimasel ajal väga vähe. Mitu aastat tagasi, kui ma alguses siia tulin, siis jah, ma mängisin natukene. Aga jällegi, see ei ole täpselt nagu minu teema. Ma ei viitsi niisama istuda ja nuppu vajatada. Ma meeldib ise joosta ja hüpata ja teha ja karata ja nagu ise oma videomängus olla. Can I help you? I hope so.